Ya na lu na shiga ni gaw, Danai Lidu lam, Hukawng ginwang, Dumwang ginwang daw, Lawa Ninghtawng kata na buga mare kahtawng ni kaw, mare kanu kawa ni, mare up hkang salang ni woi awn let, 62 ning hpring 63 lang na rawt malam masat ninghtoi hpe, madi shadaw hkap la masat masa galaw ai hku nna, February 5 ya shani Gimsup lamang woi galaw ai shiga. Kamana hta Lainawng Hka mahkrai kaw February 6 ya jahpawt hkying 8 aten daram kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpung ni lai wa lai sa mung shawan ni hpe, atsin ayang sawk jep nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Kachin Sapsit Ginra Mungmyi Zinli ga Kutkai ginwang, Nambat Hka Sinpraw buga ginsup komiti kaw na woi awn let, Zup Ngai mare hpung daw hta langai lang na Sport Day ginsup lamang hpe February praw 4, 5, 2 ya galaw la lu sai lam, Sport Committee shana wa ai kaw na chye lu ai. Sport Day lamang hta Nambat Hka Sinpraw buga kata shanu nga ai, Malun Salem, Zup Ngai, Hkumung, Chailand, Namwi, Zup Ra, Na Hpai hte Mankang mare matsat na ginsup ninghkring ni shang lawm ginsup ai re hte, ginsup hpan ni gaw ta din, hpruze, ka din hte nmun gye shingjawng ai lam ni re hpe chye lu ai. Ya na zawn ginsup shingjawng ai lam gaw hpung masha ni ndai zawn ginsup ai marang e, langai hte langai grau nna, magyep kap hku hkau kanawn mazum lu na matu, makau grup yin a man hta kasi kaja madun lu na matu hte, anhte a kashu kasha ni ginsup ai lam hta ningtawn wa na matu, madung yaw shada let galaw ai re ai lam Sport Committee malawm rai nga ai, Sara Labang Gam Awng tsun ai. Nambat Hka Sinpraw buga Zup Ngai mare hta ya na zawn Sport Day lamang hpe dai ning nambat langai lang galaw ai rai nna, du wa na shaning ni hta ndai zawn Sport Day lamang hpe bai matut galaw sa wa na masing mu nga ai lam shi sawk labya ami tang madun da ai. Danai Lidu lam Hukawng ginwang, Dumbang ginwang daw, Lawa Ninghtawng kata na buga mare kahtawng ni kaw, mare kanu kawa ni, mare up hkang salang ni woi awn let, 63 lang na rawt malam masat ninghtoi hpe madi shadaw hkap la masat galaw ai hku nna, February 5 ya shani, ginsup lamang ni woi galaw ai lam na chye lu ai. Lamang hpe jahpawt daw maga hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw, Du Laju Jum Nban La a 62 ning hpring rawt malam masat ninghtoi mungga madat hkam la let, Ginjaw Komiti a shawng lam bungli masing mahkra ni hte, shanglawt magam gun ni Wunpawng amyu sha ni yawng a matu kyu hpyi hpawng lamang galaw ngut ai hpang, ginsup lamang bai matut galaw sa wa ai re hpe chye lu ai. Rawt malam ninghtoi mungga madat hkam la hpawng hte ginsup lamang ni hpe Dumbang ginwang daw lahta na Lawa mare, Hkum Tsayang mare, Lakawng mare, Shimbu mare, Hkrungpum mare, Dumbang mare hte Manpang mare ni hta mung galaw ai re lam chye lu ai. Hukawng ginwang kaw nna mung 62 ning hpring rawt malam masat ninghtoi shani hta Dumbang ginwang daw kata na shanglawt magam gun pru hkring tsa sai, magam gun usa hpu shawng hpu ba ni marai 255 hpe hkungga lara masat masa kumhpa shagrau ai lam galaw ai re hpe shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Kamana hta Lainawng Hka mahkrai kaw February 6 ya jahpawt hkying 8 aten daram kawn hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni lai wa lai sa mung shawa ni hpe atsin ayang sawk jep nga ai lam, hkrun lam hkawm masha ni tsun wa ai kaw na chye lu ai. Dai Pawng Hpawm hpyen hpung ni gaw Kamai Byu Ha Kawng kaw nga Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpung ni rai nna, hpyen marai n-gun hkun grup yin hte mahkrai baw kaw hkap nga nna, lai wa lai sa mung masha ni a sangke tu pawk hte mungchying masat hpung ni hpe madung sawk jep ai re hpe chye lu ai. Kamai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpung ni gaw lai wa sai shaning htu maga kawn hpang nhtawm, Lainawng Hka mahkrai kaw wa hkap nga nna, lai wa lai sa mung masha ni hpe sawk jep ai lam ni jahkring ningsa galaw ai sha n-ga, Hpakan de na yu wa lung wa madaw ni hpe mung, madaw kaji kahpa hta hkan nna gumhpraw hpyi ai lam matut chye lu ai. Dai Myen hpyen dap Pawng Hpawm hpyen hpung ni gaw Lainawng Hka mahkrai makau kaw shanhte a shagit langai bai jahkrat na matu, hkrang bai shapraw wa ai masa mung re n nga nna, mung masha ni tsun ai lam chye lu ai.